Sasuai standar kapalo kau petak. Adiak si Yosep tu ajo, si Maya tu, pulang sakolah, tambah kuruih dek kau dek makan samba kau tu. Hello, lu pikir maatur budget untuak ribuan anak orang tu mudah? Harga telur aja lagi naik sekarang, ha. Masak sore kini ikan gulai, ikan gulai, ikan gulai. P, P apa? Punya pacar hasil nikung. P, P apa? Biar nikung tetap cantik. Eh, Saripah, manga kau di muko rumah Yati pakai makeup tu babadut-badut? Excuse me, sorry ya, nama gue sekarang Clara. Saripah itu masa lalu. Dan FYI, ini namanya makeup baddie. Nama Saripah tuh ada aura-aura kemiskinannya. Nggak cocok sama gue yang wanita karir MBG nih, doh. Lebih cocok Clara lagi. Baddie-baddie gigi kau, muko kau se model sudah dikeroyok warga. Pasti kau ka iko pai pamer ka Yati kan, maso si brondong kau si Arif-Arif ti, hah? Please deh, Ros. Nggak peduli bagai gue sama Yati tu lai. Gue ke sini pergi mencari emaknya. Gue ada urusan pekerjaan yang lebih penting daripada percintaan tu. Korojo a, MBG, ancak baikin porsi nasinyo tu dulu leh. Baikin porsi nasi apa lagi? Itu udah diukur sama ahli gizinya mah, udah sesuai standar. Ahli gizi dari Hong Kong. Adiak si Yosep si Maya tu ajo dapek MBG, nasinyo he, sakepal tangan bayi prematur. Tolua ajo dikeroyok onom. Onom, woi. Sasuai standar kapalo kau petak. Adiak si Yosep tu ajo, si Maya tu, pulang sakolah, tambah kuruih dek kau dek makan samba kau tu. Hello, lu pikir maatur budget untuak ribuan anak orang tu mudah? Harga telur aja lagi naik sekarang, ha. Alah, itu alasan kau sajo tu mah. Bisuak ko ado kumpulan amak-amak PKK, poi a namonyo tu, demo di tampek kau. Jo panci-panci tu ah. Astaga, Rosnaminat, apalah kata kau ni, ha? Demo-demo pula kata kau. Kampungan banget lah gaya kau ni, ha? Ngechat sama Rosnah ni bikin IQ gue turun drastis. Ha. Bisa-bisanya dia mau pergi demo bawa-bawa panci. Bisa-bisa nanti cepat keriput muka baddie gue ni gara-gara ngadepin atas tu. Biarlah kampungan, yang penting gizi anak bangsa terjamin. Pokoknya si Desta jo si Maya harus dapek menu ayam utuh. Gila kau, Rosnaminat, gue ke sini pergi cari Teh Isil, ndak mendengar pidato kau tu doh. Teh Isil ndak ado doh, inyo pai barolek ka Koto Nan Ompek, ancak poi se kau leh. Tengoklah lipstik kau lah luntur dek polak. Ih, merusak mood ku aja kau mah. Eh, rusak aura baddie gue jadinya, bye. Akhirnyo poi juo si Saripah tu, walaupun bodaknyo lah soba sato bajalan baru, tapi mentalnyo saman karupuak masuak angin. Oh, dikecekan lipstiknyo luntur saketek, langsung panik. Eh, Kak Ipah, baa dek itam mato akak, sudah nangih akak? Eh, bocil, lupa kau nama aku Clara sekarang. Ini bukan mata panda, ini namanya tren makeup baru. Ngapain kau sini, Cil? Baa dek lamo datang MBG, Kak? Oh, mungkin supir ya kejebak macet. Kan akhirnya kau dapat juga makannyo, kan? Lamo datang MBG tu lah sanak, padahal den lah litak. Saketek porsinyo, baa lo den ka konyang. Dengar ya, Cil. Udah dikasih makanan gratis, banyak pula komplainnya. Bersyukur aja lah kalian tuh udah dikasih gizi. Ancak bali bakso di gerbang pek den ha. Dah lah, dah tu ya. Ngecat lah sana tangan gue lagi ya. Pulanglah sana lagi, Cil, ha. Buat tugas sampai rumah. Anak SD zaman sekarang tuh muncungnya harus disekolahin. Bisa-bisanya dia kata-katain projek negara. Dia mana tahu gue menahan amarah gue pakai makeup baddie gue nih, bisa-bisa nanti eyeshadow hidung gue nih luntur, ha. Deh, Puspa, itu lah tabalik isi kapalo den nak manengok format terbaru modul ajar ko untuk supervisi kapalo sekolah ko ah. Deh, iyo, iyo ni. Den se barurusan ke, lah sakik palo den ah. Ah, tambah lo gaji den sabulan ndak kalua ko ah. Tu manuruik kau den nan P3K paruah waktu ko duo digit gaji den nan kau. Eh, Puspa, itu Saripah nak? Eh, iyo nak ni, tapi dandanannyo heboh bona ko ni, amo dek ka atraksi pasar malam. Woi, Saripah, niaklah kau! Sabagai guru P3K paruah waktu, eh, utak den ko lah poniang mamikian indikator panilaian siswa. Nampak pulo dek den Saripah lalu, jo hias dan bodaknyo yang toba tu ah. Den pikir kok syuting film horor inyo. Excuse me. Hei, ibu-ibu, udah berapa kali gue mengechat? Nama gue sekarang Clara. CLARA, bukan Saripah. Deh, ampun den, Pah. Eh, Clara. Baa dek ganti namo lo kau, padahal Saripah tu kan apak kau nan magiah mah. Saripah tu face-nya kampungan kali. Gue kan seorang baddie mah. Jadi, nama gue harus go internasional. Eh, BTW, ngapain lo depan komputer? Eh, depan laptop kusut-kusut kali ni. Iko ha, sadang ambiak administrasi untuk supervisi kepsek, Clara. Tapi sakik palo den, dok ulun jo sudah leh. Den heran jo Saripah ko. Eh, Clara. Nyo tuka namo biar elit, tapi logat kabupatennyo joleh a leh. Aduh, pusing banget sih jadi guru. Makanya kayak gue, kerja di MBG, gaji lancar. Kerjaan cuman ngatur catering. No pusing-pusing pula tuh. Gaji lai lancar, tapi tolua untuak bocah SD ajo ka korek onom a lo tu. Eh, Clara, baa dek toba na bodak kau. Puspa, Puspa, ketinggalan kali lah kalian tren ya. Ini tuh namanya baddie makeup yang lagi tren. Baddie a lo tu, nan den kok baliak atraksi pasar malam kau cako. Minor bana apa? Itu alis atau acek darat? Mereka ni mana tahu sama seni kelas tinggi. Mereka aja keluar pakai bedak tabur bayi nyo. Mereka mana tahu kalau gue ni sebenarnya Kylie Jenner cabang Payakumbuh. Ih, dasar boomer. Kalian tuh nggak ngerti seni. Baddie tuh memang harus bold. Iyo sih, tapi bodak ko putiah bona. Muko ko pucek, lihia ko magorik, bolang-bolang lai tau kau ndak? Ancak pulang kau dulu leh, Saripah. Kau cuci ajo muko kau pakai sabun cuci piriang tu ha lah. Bia tarangkek daki jo dempul kau tu. Ih, samo se kalian sado ni mah, hater. Tunggu se lah dek kalian Clara si baddie kabupaten ko, Carol Easton. Bye. Olah make up-nyo somen jatuah di topuang, ngeceknyo balain-lain lo tu. Sakik kapalo den manengok Saripah ko sanak. Deh ni, bona pulang Saripah cako ni. Deh, baa model wak ko alah tabuang lo waktu wak dek maurus-urus siluman baddie-baddie tu ah. Iyo, iyo, lah sakik ke kapalo den dek mambaun parfum malaikat maut tu ah. Manyungik alih nan kau. Aduh! Ini ni, coliak lah Saripah ni, tak taruang dek batu jalan. Ya Allah, baddie kok jalannyo oleng. Baddiean se lah Puspa, sabananyo awak ndak buliah manggolakan urang jatuah tu kan, tapi manggolakan se lah Puspa. Aduh, aduh, sepatu thrift sialan. Aduh, gak apa-apa. Baddie harus kuat, baddie harus gak boleh nangis. Aduh, untung gak jatuh. Pecah kan? Gak apa-apa, gak apa-apa. Aduh, baddie harus kuat. Aduh, sakik. Deh, alhamdulillah sanak, hiburan lo dek den manengok Saripah ko. Hiro e mancaliak Saripah jatuah pakai heels nan toba tu eh, meningkatkan imunitas amak-amak paruah baya ko pulo eh sanak. Baddie kabupaten keceknyo, jalan pakai heels sajo nyo sangkuk-sangkuk. Baddie-baddie gigi kau. Tahu ah ni. Sumpah lawak ada. Ai, ngejok ke sini. Salah, salah, salah. Muko kau sih mau dari Alah kampungan, yang penting gigi anak bangsa terjamin. Gizi dah gigi dah. Gue ke sini pergi cari Teus. Teus ya. Ah. Teus ya. Albert. Iyo, inyo manjulit. Iyo. Nan den kok sudah. Sorry, sorry. Iyo, Mak. Woi, Puspa, niatlah kau. Awak yang Puspa. Saripah. Abang tukang. Oi, Saripah! Niatlah! Kori je lah, rancak. Ah, dah muak ati nak. Rancak, Kori. Ah.